Ko e folofola himi kamataʻaki ʻa e kātoanga fakalaumālie ʻo e ʻaho ni, ko hono 410 ʻo e himi. Fakamolemole, ka mou meʻa hake ke tau hiva. Sīsū he taulangau. ʻIo. Ki he kāinga faifolau. Mālō pē he ofi mai ki he potu faʻa matangi. Ko e tahi faʻa peaua. ʻIo. ʻIta pea māʻolunga. Ko e maama kovi eni. ʻIo. Fakatanga ʻa e lelei. Moʻoni ʻaupito. ʻOku faʻa matangi tō hoto loto fakapō. Vilingia ʻa hoto vaka ʻi he holi ʻo e mata. Holi ʻa kakano foki, ʻikai tuku ʻene ʻoʻi. Moto pē ʻetau moʻui ʻi he ngāue ʻaʻafungi. Veesi fakaʻosi. Taʻetau ʻa vaka. Moʻoni ʻaupito. Ko e fuʻu folau ʻi vaha. Ko e vaka vaivai fuʻu. Moʻoni ʻaupito. Taau pē ke fai heu. Pea kapau ʻe fou ki tuʻa, ʻalu pē ke vaka ua. Sīsū, Ofi ʻia au. Ke pehē. ʻOfa ke pehē. Lolotonga ʻa e folau. Mou meʻa hifo ke tau lotu. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, ke fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona ʻoku ke fakafoki ki he efu ʻo e tangata meʻa vaivai. Pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. Ko e ʻaho ni ʻoku mau fakamoʻoni atu kiate koe, ko e hūfanga kiate kimautolu mo ha mālohi. Ko koe ʻa e tokoni ki he mamahi ʻo mātuʻaki ofi. Ko ia ʻi he ʻikai te mau manavahē neongo ʻa e ngaahi liliu kuo hoko mai ki māmani. He ko koe ʻa e fakataulama, ko koe ʻa e matakiloa, pea ʻoku ke kei fai hono huluhulu ho kakai, ke nau fou atu ki he hala ʻo e monūʻia, ʻo hangē ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e punake. Ko koe ʻa e hala mo e moʻoni, pea mo e moʻui. Pea ʻilonga kinautolu ʻoku fie fou ki he Tamai, kuo pau ke nau fou atu ʻi he ʻAfiona. Mau kau fakataha pē pea mo e Saame kuo mau hivaʻaki, ʻa e fononga ʻoku fai ʻe kimautolu ʻi māmani. Ko e anga ē ʻo ʻemau fononga, ko e matangi, ko e tahi, ʻoku faʻa matangito, pea ʻoku faʻa vilingia homau ngaahi vaka ʻi he holi homau ngaahi mata. Holi ʻa kakano foki ʻikai tuku ʻene oʻi. Pea ko e ngotoʻanga ia ʻo ʻemau moʻui, ko e ngāue ʻafungi. Fakafetaʻi he ʻoku ke kei tuʻu fakatafaʻaki, ʻo ke feinga maʻu pē ke fakamingi ʻa e moʻui ʻafungi, ka ke fakafaofao atu ʻa e moʻui tui ki he ʻEiki. Pea ko homau taʻimālieʻanga ia, ʻEiki, koeʻuhi ko hoʻo kau mai. ʻOmi ʻa e ngaahi faingamālie ke mau haka mo pata ʻi taimi, ko e ngaahi meʻa kotoa ʻa e ʻAfiona. Pea moʻoni pē ʻa e pēteliake, ko e ʻaho ʻe fai ai homau fakanofonofo, ʻaho ʻe fai ai e veteki homau ngaahi fale kelekele, ʻe nofo e ngaahi meʻa kotoa ʻi taimi, ʻa ē naʻa ke fakakoloaʻaki kimautolu. Ko e meʻa te mau foki atu mo ia kiate koe, ʻe fai ʻaki homau talatalaaki, ko e ngaahi meʻa kotoa naʻa mau fai lolotonga ʻemau moʻui. Ke ʻafio ʻa e ʻEiki ʻa e ʻaho ni, ʻaho tupuʻa eni ʻo e fonua ʻo e lotu, pea mo e puleʻanga. Fai ai he kulupu ko eni ʻa e fakamanatu ʻa homau hau. Mau lolotonga fononga eni ʻi he kuonga hono ono ʻo e toʻo fohe kuo fai ʻe Haʻa Moheofo ʻi homau kiʻi fonua. Pea moʻoni pē ʻa e ʻuluaki fakataulama naʻe fai ʻe he ʻuluaki fā, ʻoku ʻauha hoku kakai, koeʻuhi ko e masiva ʻilo. Fakafetaʻi he kuo ke fakafonu ʻa e ʻuluaki fā ʻo tukufakaholo mai ʻo aʻu mai ki he ngaahi ʻaho ni. Ko kinautolu eni kuo fai ʻa e poupou, kuo fai ʻa e Feinga ke tuʻuholoaki ʻa e foʻi tefitoʻi moʻoni ko ia. Sio ki he ʻa e tokolahi ʻi he ngaahi ʻaho ni, ʻa ē naʻa nau nofo fakakaukau ki ha ngaahi puleʻanga hau. Koeʻuhi ke tataki homau kiʻi fonua. Kae fakafetaʻi homau laumālie. Mau fanongo talanoa pē ʻi he talanoa ʻa e fakakaukau ʻa e ʻUluaki Fā Tapu mo ia. Naʻe ʻikai te ne falala ki ha ivi ha tangata. He ʻoku ʻia ʻAtonai hono ngaahi matavai. Ko ia naʻa ne falala atu pē kiate koe ʻEiki. Kau mai pē ʻo ne ʻoatu ai hono kiʻi puleʻanga, hono kiʻi kelekele, ke hoko ko e ʻOtua mo Tonga, ko ia hono tofiʻa. Mau fakafetaʻi atu ʻEiki, hoʻo ʻomi ha fonua feʻunga mo e kakai. Maʻungofua he meʻa kotoa. Ke mau inu pē mo kai. Ko e kelekele mahue pea ka hala ia, ʻe lau ʻe hai homau koloa ʻe maʻu mei tahi na. ʻEiki ē, mau fakafetaʻi atu, ko e taki kuo fai ʻe he ʻUluaki Fā, ʻoku mau haka mo pata ʻi he ngaahi ʻaho ni. Pea neongo ʻoku hake mai ʻa e ngaahi mālie ʻo e ngaahi ʻaho ni, ka ʻoku moʻoni ʻa e ʻaposetolo, ʻoku ngofua e ngaahi meʻa kotoa, ka ʻoku ʻikai ʻatā ke ke fakaʻatā ha meʻa kiate koe. ʻOku pehē ʻEiki ʻa ʻemau lotu atu ke ke fakatonutonu ʻemau fononga. Ko e hā e meʻa naʻe taki kimautolu ki ai ʻe heʻemau tamai, ʻe homau fonua, ʻoku mau kei nofo falala ki ai, pea mo falala atu ki he ʻAfiona. ʻEiki ē, ʻoku mau lotu atu ʻa Feitaulalo, ʻilonga ha kaveinga kuo taukave ʻe he kulupu ko eni. ʻOku mau lotu atu ʻEiki ʻa Feitaulalo ka ke tokoni mai. ʻE moʻoni pē ʻa e lau ʻa e ʻaposetolo ki Loma, ko hai tuʻu, ko hai ha toe ʻEiki? Ko hai ha tuʻu te ne toe fakamāvae kimautolu? Pea mo e moʻoni ko ia, ʻa mamahi, ʻa faingataʻa, ʻa honge, ʻa takapē, mole ke mamaʻo. ʻEiki ē, ʻoku mau lotu atu, fakamaʻumaʻuluta ia ʻi heʻemau ngaahi fakakaukau. Pea ʻoua naʻa toe ʻi ai ha mokimokiʻi meʻa ʻi taimi te ne malava ke veuki ʻa ʻemau tui mo ʻemau falala ʻOtua, ʻa ē kuo fakafou mai ʻe homau taki. Moʻoni pē ʻa e punake naʻe lotu ʻa Tahisi, ka naʻe ʻikai hao ai. Naʻe tafoki pē Mofisi, ka naʻe ʻikai haofaki. Ko Tonga ʻoku kei tolonga mai. Ko e hā e ʻuhinga? Ko e lotu ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Ko e tuitala naʻa mau fai he ʻUluaki Fā, mo e taki naʻa mau fai ki he fonua. ʻE mau lotu atu ʻEiki ʻe fakamaʻumaʻuluta ia ʻiate kimautolu. He ʻilo naʻa hoko ia ko e mataʻikoloa mau fononga mei taimi ki ʻitāniti na. ʻEiki ē, mau lotu atu kiate koe koeʻuhi ko e faifekau ʻoku ʻamanaki ke ne fai ʻa e malanga ʻo e ʻaho. Mau kole pē ʻEiki ʻa Feitaulalo tokoniʻi ia. ʻIlonga ha mānava te ne foaki he ʻaho ni ki ho kakai. Tuku ke ʻalu e ʻaho ʻi hono anga, kae tuʻu maʻu ʻa e folofola ʻi homau loto, ʻo hoko ko e kāpasa ki heʻemau fononga. ʻEiki ē, mau lotu atu kiate koe ʻa kinautolu kuo tataki ʻa e polokalama ni. Mau kole ʻEiki ʻa Feitaulalo hāʻele mai. ʻOua naʻa faifai ange kuo ke ʻomi kiate kimautolu ʻa e loto foʻi. Tuku ʻEiki ke mau tuʻu kalikali ʻo ʻaliaki ʻa e ngaahi moʻoni ko ia. He ʻoku ʻikai ko kimautolu ʻe fai ʻo taʻengata ʻa e fononga. Moʻoni pē ʻa e punake, he ʻikai fai ʻo taʻengata ʻa siʻotau fononga ni. Neongo ʻoku teʻeki hā e potu ʻoku fai ki ai, ka kuo tala ʻe he ʻOtua kuo ne teuteu hotau fonua. Ko e fonua ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e punake, ko e ʻapi manakoa ia ʻo e ʻAfiona. ʻIlonga ha koloa ʻoku ʻi ai, faʻahinga meʻa kotoa ʻoku lelei mo lahi, pea ʻe mākona ai homau sino mo e ʻatamai, ʻo ʻikai ngatuvai ʻa hono masani. Hono faingataʻa ʻoku humaki ia kiate kimautolu ʻi he ʻaho ni. Ko hono faingataʻa ʻo e hū ki ai, kuo pau ke mau hū ʻi he mamahi. ʻE maʻu ʻa hēvani ʻo kafeinga lahi. Ko e uki ia ʻoku fai kiate kimautolu ʻi he polokalama, mo kimautolu ʻoku mau taukave ʻa e foʻi moʻoni ko ia. Mau tuʻu ʻo tau, he ko e puleʻanga te mau maʻu, ʻo nofo mo e hau ʻi he langilangi. ʻEiki ē, fakamolemole ʻa e ngaahi fatongia ʻoku toe ʻi he ʻaho ni. Hāʻele mai ke tau fakakakato. ʻIlonga ha ngaahi meʻa ʻe aʻu atu ki ai ʻa e lotu mo e malanga ʻo e ʻaho ni, fakalotoa ho kakai ke mau ongona, pea mau tui ki ai, pea mau fai ki ai, Pea mau hoko ko e kau falalaʻanga ʻo e ʻAfiona. Tali muʻa ʻEiki e hū mo e lotu ʻoku hake. Mau kole eni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau ʻEiki mo fai fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻe lau ko e ʻuluaki lēsoni ʻetau malanga ʻi he ʻaho ko eni. 33 e ngaahi Saame. ʻI he kamata lau ko ki hono 16. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Naʻe ngaohi ʻa e ngaahi langi ʻaki ʻa e folofola ʻa Sihova. ʻIo, ko honau hosite kotoa ʻaki ʻa e mānava ʻo hono fofonga. ʻOku ne fokotuʻuʻesi ʻa e tahi, ʻoku ne faʻoaki feleoko ʻa ngātai. Ke manavahē ʻa e fonua kotoa kia Sihova. Ke teki ʻiate ia ʻa e nofo māmani kotoa. He naʻe folofola ia pea ʻi ai leva. Naʻa ne fekau pea maʻumaʻuluta. Ko Sihova ʻoku ne fakaikunoa ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ngaahi puleʻanga. Ko e fakakaukau ʻa e ngaahi kakai ʻoku ne taʻofi ia. Ko e tuʻutuʻuni ʻa Sihova ʻe tuʻu ʻo taʻengata. Ko e ngaahi fakakaukau ʻa hono finangalo ʻe lauʻi-toʻu-tangata. Monūʻia ka ko e puleʻanga ʻoku ʻOtua ʻaki ʻa Sihova, ʻa e kakai kuo ne fili mo hono tofiʻa. ʻOku hila hifo mei langi ʻa Sihova. ʻOku ne mataʻi ʻa e hakoʻi tangata kotoa. Mei hono potu ʻafioʻanga ʻoku ne fakasio mai ke nofo kotoa ʻi māmani. ʻA ʻEne ʻAfio ʻoku ne ngaohi tāutaha ʻa honau loto kotoa pē. ʻA ʻEne ʻAfio ʻoku ne sivi ʻenau ngaahi ngāue. ʻOku ʻikai ha tuʻi ʻe tuʻumālie ko e tokolahi hono kakai. ʻOku ʻikai hao ha toʻa ko e lahi hono ivi. ʻĒmeni. Ko e lēsoni hono ua ʻoku ʻamanaki ke lau maʻa kitautolu ʻi he pongipongi ni, ʻoku toʻo ia mei he tohi ko ia ʻa Maika, ʻi hono vahe 6, te u kamata lau ia mei hono 6 ʻo e veesi ki hono 9. Lēsoni hono ua ʻoku ʻamanaki ke lau maʻa kitautolu ʻi he pongipongi ni, ʻoku maʻu ia he tohi ʻa Maika, ʻi hono vahe 6, te u kamata lau ia mei hono 6 ʻo e veesi ki hono 9 ʻo e veesi. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: Te u ʻunuʻunu atu mo e hā kia Sihova, mo fakatōmapeʻe au ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua Māʻolunga. Te u ʻalu ki hono ʻao mo e ngaahi feilaulau tutu, mo e fanga ʻuhiki pulu ʻoku taʻu taha. ʻE fiemālie ʻa Sihova ʻi he ngaahi toko afe ʻo e sipi tangata, pea ʻi he ngaahi vaitafe lolo ʻe 10,000. ʻE ʻatu ʻeku ʻuluaki, koeʻuhi ko ʻeku ngaahi hia, ʻa e fua ʻo hoku sino, koeʻuhi ko e angahala ʻa hoku laumālie. Kuo ne fakahā kiate koe, ʻe tangata, ʻa ia ʻoku lelei. Pea ko e hā ʻoku ʻamanaki ʻe Sihova ʻiate koe, ka koeʻuhi ke ke faitotonu, mo ke loto ki he ʻofa, mo ke ʻaʻeva mo ho ʻOtua ʻi he angavaivai? Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku ui ki he kolo, pea ʻe mamata ki hono huafa ʻe he tangata poto. Fanongo ʻa kimoutolu ki he meʻa tā, pea mo ia kuo ne tuʻutuʻuni ia. ʻĒmeni. ʻUluaki e folofola te tau fanongo ki ai mei he Fuakava Foʻou, Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, hono hiki tohi ʻe Mātiu, vahe 6, ʻa ia te u kamata lau mei hono 5 e konga ʻo tuku ki hono 15. ʻA ia ʻoku hā ia ʻi he peesi 10 ʻo e Fuakava Foʻou pea mo e peesi 11. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻO mou ka lotu, ʻe ʻikai te mou hangē ko e kau mālualoi, he ʻoku nau manako ke tuʻu he falelotu mo e tuliki ʻo e malaʻe, ke fai ʻenau lotu, koeʻuhi ke nau hā ki he kakai. Ko au ē ʻoku ou tala atu, ko hono ngata ia ʻo ʻenau totongi kuo nau maʻu. Ka ko koe, ʻo ke ka lotu, hū ki ho loki, pea tāpuni ho matapā, pea fai hoʻo hū ki hoʻo Tamai, ʻa ia ʻoku ʻi he lilo. Pea ko hoʻo Tamai, ʻa ia ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e lilo, te ne totongi kiate koe. Pea ʻi hoʻomou ngaahi lotu, ʻoua te mou fakafanafana mo launoa, ʻo hangē ko e hīteni, he ʻoku nau mahalo ʻe ongo atu ʻenau meʻa, ko e lahi ʻenau lau. Ko ia ʻoua naʻa fakatatau kimoutolu kiate kinautolu, he ʻoku mui hoʻomou kole, ka kuo tokameaʻi ʻe he Tamai ʻamoutolu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku mou masiva ai. Ko ia ke peheni ʻa hoʻomou lotu: Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi he langi, ke pehē foki ʻi māmani. Ke ke foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai, pea fakamolemole homau ngaahi moʻua, hangē kuo mau fakamolemole foki ʻa kinautolu ne moʻua kiate kimautolu. Pea ʻoua naʻa ke fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka ke fakahaofi kimautolu mei he fili. He kapau te mou fakamolemole ʻa e ngaahi hala ʻa e kakai, pea ʻe fakamolemole kimoutolu ʻe hoʻomou Tamai fakalangi. Pea ka ʻikai te mou fakamolemole ʻa e ngaahi hala ʻa e kakai, pea ʻikai foki ke fakamolemole ʻe hoʻomou Tamai hoʻomou ngaahi hala. ʻOfa ke tāpuekina e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku tau fanongoa. Ko hono fā e lēsoni. Mālō ʻaupito Hiva pea mālō fai. Ko e fā e folofola ʻe lau mai kiate kitautolu he feituʻulaʻā fakapongipongi ʻaho ko eni, ʻoku hā ʻi he ʻuluaki tohi ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, vahe 3, lōloa fau e vahe ko eni. Te u kamata lau pē mei hono 13 ki hono 18 ʻo e veesi, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻE fakahā e ngāue ʻa e kakai kotoa pē takitaha, koeʻuhi ʻe fakaʻilo ia he ʻaho. Koeʻuhi ʻe fakahā ia ʻe he afi, pea ʻe ʻahiʻahiʻi ʻe he afi ʻa e ngāue ʻa e kakai kotoa pē, pe ko e hā hono anga. Kapau ʻe tuʻu maʻu ʻa e ngāue ʻa ia kuo fokotuʻu ʻe ha taha, te ne maʻu ʻa e totongi. Kapau ʻe vela ʻa e ngāue ʻa ha taha, ʻe masiva ai ia, pea fakamoʻui pē ia, ka ʻe hangē ko e hao mei he afi. ʻIkai ʻoku mou ʻilo ko e fale tapu ʻo e ʻOtua kimoutolu, pea ʻoku nofoʻia ʻa kimoutolu ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua? Kapau ʻe maumauʻi ʻe ha taha ʻa e fale tapu ʻo e ʻOtua, ʻe maumauʻi ia ʻe he ʻOtua, pea ko e fale tapu ʻo e ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni. Pea ko e fale ko ia ʻa kimoutolu, ʻoua naʻa kākaaʻi ha taha ʻa ia. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻiate kimoutolu ʻoku ongoongo ko e poto ia he māmani, tuku ke lau ia ko e vale, koeʻuhi kae lau ia ko e poto. He ko e poto e māmani, ko e vale ia ki he ʻOtua. Ngataʻanga ia folofola ʻo e houa ni. Folofola ʻe toe lau maʻa kitautolu ʻi he houa ni, hā ia ʻi he ʻIpiseli naʻe hiki tohi ʻe Sēmisi, ʻuluaki ʻo e vahe, te u kamata lau pē ia mei he 19 ʻo e konga ki heʻene ʻosi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko ia, ko hoku kāinga ʻofeina, ke fakavave ʻa e tangata kotoa pē ki he fanongo, pea fakatuotuai ki he lea, ʻo fakatotoka ki he ʻita. He ʻoku ʻikai ke fakatupu ʻa e māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ʻe he ʻita ʻa e tangata. Ko ia, mou liʻaki ʻa e ʻuli kotoa pē, mo hono lahi fau ʻo e angahala, pea tali ʻi he angavaivai ʻa e folofola kuo tō, ʻa ia ʻoku mālohi ke fakamoʻui homou laumālie. Ka ke fai ʻe kimoutolu ki he folofola, pea ʻoua naʻa ngata ʻi he fanongo ʻo homou kākaaʻi ʻa kimoutolu. He kapau ʻoku fanongo ʻe ha taha ki he folofola kae ʻikai fai, ʻoku tatau ia mo ha taha ʻoku ne fakasio ki he mata ʻo hono sino ʻi ha sioʻata. He ʻoku ne fakasio kiate ia, pea ʻalu, pea ngalo leva ʻiate ia, pe ʻoku matamata fēfē ia. Ka ko ia ʻoku sio fakamamaʻu ki he fono haohaoa ʻo e tauʻatāina, pea fai maʻu ai pē ki ʻoku fai ʻe ia ʻa e ngāue, ʻe monūʻia ʻa e tangata ni ʻi heʻene ngāue. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻiate kimoutolu ʻoku ne mahalo ko e lotu ia, ka ʻikai taʻofi hono ʻelelo kae kākā ʻi hono loto ʻoʻona, ʻoku taʻeʻaonga ʻa e lotu ʻa e tangata ko ia. Ko e lotu māʻoniʻoni mo taʻe hano mele ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ko e Tamai, ko eni ia: Ke ʻaʻahi ki he ngaahi tamai mate, mo e kau fefine kuo mate honau unoho, ʻi heʻenau mamahi, pea ke fakaʻehiʻehi ia mei he māmani ke taʻe hano mele. Ngata mei he folofola, lau maʻa kitautolu. Ko e ua e folofola himi, ko e malanga fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni. Ko e 546 e himi, mou kātaki ʻo meʻa ke tau himi. 506. Fakaʻānaua e folofola ni, ke tau tekaki muʻa ki he ʻEiki hotau ngaahi ʻalunga. Monū ē ka ko ha monū ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻofa, ʻoku tali ʻetau lotu, kau heʻetau meʻa kotoa. ʻOku ʻi ai haʻatau mamahi, fakahā ki he ʻOtua. ʻAlu atu ʻo tekaki, te ne kau ʻi hono fua. Tolu e veesi. Ka ne ʻave ki he ʻEiki siʻo ngaahi fuʻu moʻua, te ne ala pē ʻo hiki, hilifaki hono uma. Te ne toho pē ke ofi, ʻau pē hono maʻamaʻa. Tuʻu totonu ʻo mālohi, faingofua e faingataʻa. mou kātaki ʻo meʻa pē ʻi ʻolunga. Ko ʻetau fakahaaʻi ʻetau fakaʻapaʻapa ha miniti ʻe taha ki he Palesiteni ʻo e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi. Pea talitali ko e kau sea ʻoku ʻoatu ai e pōpoaki ki he kaungāmamahi ʻa e faifekau, Toketā Pita Likilikipua, ʻi he peau Kāfeka kuo hake he fungavaka ʻo e lotu. Ko e mole ki he fonua, ko e mole ki he siasi. Tau fakatauange pē, tau 21 ki he tamaioʻeiki naʻa ne mateakiʻi e fonua. Kae tautautefito ki he kosipeli ʻa eni ʻoku tau tui ki ai. Kae ko e kaungāmamahi, hili e veesi ko eni pea tau tuku fakalongolongo miniti ʻe taha. Mālō. Veesi fakaʻosi, ʻoku ʻi ai ho ʻahiʻahi, ʻave kia Sīsū ē. Kuo tō mai ho mamahi, tala ki ho taʻokete. Ko ho toʻu takangā hena, ʻoku talitali ia. Ke ne fua ho kavenga, fakaai ho mafasia. Mālō atu. Meʻa atu lalo. Ko e kiʻi veesi ʻoku ou toʻotoʻo mai ʻe tuʻunga ai haʻatau fakamanatu ʻo e ʻaho mahuʻinga ni, ko e Saame 96, ʻoku ʻi ai hono hiva e veesi ʻoku pehē hono fakalea: Lotu ki he ʻOtua ʻi he teunga matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni. Saame 96, hiva e veesi: Lotu kia Sihova ʻi he teunga matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni. ʻOku ou fakatapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, pea mo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku ou fakatapu koeʻuhi ko e potu toputapu ni ʻoku tuʻutuʻu ai ʻene tenga taʻepopo, ka ko e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻOku ou fakatapu ki he Hau ʻo Tonga, tama ko Kingi Siaosi Tupou Ono, kae ʻumaʻā ʻAnanasi mo siʻona fale. Fakatapu foki ki he Pilinisi Kalauni, ʻUlukālala Tupoutoʻa, kae ʻumaʻā Sinaikakala mo hona fale, ko e kahaʻu ʻo e fonua. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki he tama Palēmia kae ʻumaʻā ʻene Kapineti. Fakatapu ki he houʻeiki ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e kau taki lotu kotoa pē, ʻi he potu kotoa pē ʻi māmani ʻoku malangaʻi ai ʻa ʻene koloa maʻa mo māʻoniʻoni. ʻOku ou fakatapu heni kia Vahaifefeka mo e fānau ʻa houʻeiki. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki he Haʻamala ʻo e ʻOtu Tonga, mo e tuʻunga fale ʻo haʻa matāpule. ʻOku ou fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito ki he kau tangataʻeiki faifekau ʻo e Siasi Tōkaikolo IC ʻo Tuhiva Maʻava Pālangi, kae ʻumaʻā e kau taulaʻeiki ʻoku nau meʻa atu ʻi muʻa ni. Pea ʻoku ou fakatapu ki he Palesiteni kae ʻumaʻā e kōmiti ʻoku haʻanautolu e fokotuʻutuʻu e polokalama ʻa loto Senē. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki he Faifekau Pita Likiliki-Pua, ʻoku tau kaungā kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Kae ʻatā mo e motuʻa ko eni, tapu atu kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai he ope. Kau Palesiteni, ko e ʻaho foki eni ia ʻo e tuʻu fonua. Kae ʻumaʻā e ngaahi kōmiti mo e mēmipa kotoa pē ʻo e tuʻu haʻeu pē ʻo e kolope. Kae tuku moʻoku ke u hanga ʻo fakakakato e lele fuka ʻa e meʻafana ko ē naʻe pā ʻi loto Brisbane he ʻaho 7 ko eni kuo aʻu mai ki Senē Lahi. Pea ko e motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa. Ko hoku hingoa ko Faifekau ʻAkuila Launusipepa Lavulo. Pea ʻoku te fakakaungātāmaki he Siasi ʻo ʻUlukālala, Siasi ʻo Tonga, ʻa eni ʻoku mai ai fakataha mo e Faifekau Pita Likiliki-Pua. Ko hotau folofola ē kuo fokotuʻu, ko e hoko totonu eni ʻa e 12. ʻOku pehē hotau folofola, lotu ki he ʻOtua ʻi he teunga matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni. Ko e fakalea ia ʻa e paaki, ʻa e paaki ko ē naʻe lau ʻe Tupou ʻUluaki. Ko e fakalea ʻa e paaki ʻe taha ʻoku pehē, hū kia Sihova ʻi he teunga tapuhā. Ko hotau folofola ia. Ko e lele ko eni ko ē ʻoku tau lele fukaʻi, ko e lao e meʻa ko e lele fuka. Ko e tama ko ē ʻoku ne ʻuluaki lele, ʻoku ʻi ai e foʻi meʻa ʻe tolu ʻoku fakaongoongo ki ai. On your mark, get set, pā e meʻafana, lele. ʻA ena lele mei Brisbane, ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa, tolu ia. Ko e fatongia e tama hono hoko, ko e toʻo pē vaka. Pea ko e tama fakaʻosi ʻoku ne toʻo e ʻakau pea ne hanga ʻo taivaʻi e tepi ke maʻu e ikuna. Pea ʻi he fatongia lele fuka ʻo Senē ʻoku ua. Ko e meʻa ko ē mei he veesi ko eni, lotu ki he ʻOtua ʻoku ʻi ai hono teunga. Te tau talatalanoa siʻi pē ai lotu. Mo e hā e teunga ʻoku fai ʻaki e lotu. Hake ngutungutu ʻetau ngaahi ngeʻesi ipu maha he kau lele fuka mai ki muʻa. Taumuʻa ko Pouono. Lele mei Brisbane, kolosi atu ʻi Nuʻusila, ʻAmelika, fou mai Pouono. Tau ʻi heni he ʻapi ko Fetuʻu Pongipongi, ko e tepi ia. Lotu ki he ʻOtua he teunga matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni. Mou kātaki fakamolemole, naʻe ʻomi he angi kiate au ko e hoko pē taua ko ʻetau ʻosi ia. Ka ʻoku ou mei pehē au fakataupō ia fakamālō he ʻaho ni. Ko u toki malanga ko eni ha malanga ʻoku tolu hono fakalēsoni. Ka ʻoku mou ʻiloʻi ʻoku fakaʻotua pē ia. Ko Senē Lahi eni ia. Pea kuo pau ke lahi meʻa kātoa ia. Pea ko e taha, ʻikai toe fai ha malanga ia ʻi hēvani, ko hēvani ko e foʻi hiva tātā pē. Pea kuo ʻosi ʻo taimi, tuku pē ai pē haʻaku kiʻi miniti ʻe 5 pe 10. Ka tau toki ō ki he holo. ʻE kāinga ʻo e ʻEiki, kapau te ke hanga ʻo siofi e lea ko eni, ko e lea eni ʻa e tangata naʻe tatau hono loto mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Hanga ʻo fakatokangaʻi e meʻa ko eni he ko e fufungaʻi matavai moʻui. Tau tuku ʻa Pouono, ʻoku mahino ʻa Pouono ia. Ko ʻetau teke ko eni ke tau foki ki ai. Kau talamai he tangata ia ko eni ko e lotu, ko ʻetau foki Pouono ko e hā? Lotu. Kapau te tau hanga ʻo siofi, ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi māmani, ha faʻahinga meʻa pē ia, ʻoku ʻi ai hono kamataʻanga. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻe kamata ʻaki. Tau fehuʻi ange he pongipongi ni. Tau fehuʻi ange. Ko hai naʻa ne hanga ʻo kamata ʻa e lotu? Tau foki ki he loto ngoue. Kapau te u pehē atu ko Sētane naʻa ne kamata e lotu, te ke tui ki ai? Kapau te u fakahā atu he ʻaho ni he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻikai ke tau mei lotu ka ko Sētane. Hangē ʻoku ongo hala ia, ka ko e fuʻu foʻi moʻoni. He naʻe fāʻau e tangata mo e fefine ʻi he haohaoa. Pea tuku kinaua, naʻe ʻikai talamai ke nau lotu, ʻikai. Talamai pē ke nau leʻo, tauki. Pule ki māmani. Mou hanga ʻo fakatokangaʻi e meʻa ko eni. Pule ki he manu totolo, meʻa ko e puleʻi ʻa māmani. Sio ki he fuʻu foʻi mafai lahi kuo foaki ʻe he ʻOtua. ʻOku ke mo toe lotu moua, mou pē moua ʻo nofo he loto ngoue he naʻe faʻu e meʻa ē ke māʻoniʻoni e meʻa kotoa pē. Kapau te ta toe kiʻi takatakai hake he tafaʻaki ʻe taha. Kapau naʻe ʻikai hoko e foʻi maumau, ʻoku tau toe hela he lotu? Foaki pē he ʻOtua e mafai. Tolotolo mai ē. ʻOsi fanongo ʻa Sētane ia. ʻE hao e tangata ia pule ki ai. He naʻe folofola e ʻOtua mo pule ki he meʻa kotoa pē ʻo māmani. Ka mou sio ki he māsila. ʻAtamai. ʻIkai ke hangatonu ia kia ʻĀtama he ko e laumālie moʻui ia naʻe hōʻi, ʻe kiʻi fefeka, pea feingaʻingataʻa. Takai mai ia ʻia ʻIvi. Koeʻuhi ko e hā? Kiʻi faingofua ange ʻa ʻIvi he naʻe toʻo atu pē foʻi hui ia ʻo ngaohi ʻaki ʻa ʻIvi. Ko ʻĀtama ia naʻe hōʻi ki ai e fuʻu foʻi laumālie moʻui. Ka mou sio ki he māsila ko ē ʻa Sētane. Vilovilo hake ia koeʻuhi ko e hā? ʻE puleʻi he tangata mo e fefine ʻa e tēvolo. Kae hūhū mai, mou sio ki he fuʻu mafai. Mo pule ki māmani kātoa, taʻetopono. Fie ʻOtua. Kuo hū mai Sētane ia ʻo tekeʻi ʻa e mafai ko ē naʻe te haʻu ia nofo ʻi loto mālie. ʻO taupotu ia ki he ʻOtua. Ko e lotu ia. ʻAve leva kinaua ki tuaʻā. Ko e hā e meʻa naʻa na fifili ke fai? Kuo motu ʻa e veipā naʻe fai mo e ʻOtua. Mavahe. Ko e hā e meʻa ʻe toe fai ai e lotu? Ke toe foki ki he ʻOtua, lotu. Ko e lotu ia. Tau pehē kapau naʻe ʻikai haʻu Sētane ʻo fakavilivili, te tau lotu? Ko ʻetau fekumi, ko fē lotu, ko e ʻuluaki, ka tau talanoa ki ai vave ʻetau taimi. Ko e fuʻu ʻēlia eni ʻoku mātuʻaki lahi ʻaupito. Heʻikai lava he malanga ʻo e ʻaho ni ʻa e meʻa ko e lotu. Ka ko ʻetau fifili ko eni, ke tau muimui ange ko e hā koā e meʻa naʻe fai ai e tuku fonua ʻi Pouono. Fai e ʻuluaki lotu te mou hanga fakatokangaʻi naʻe kamata lingi toto. Naʻe kamata lingi toto. Naʻe tali e lotu ʻa e tokotaha, kae taʻetali e tokotaha. Meʻa fakaʻulia ko e kamataʻanga e lotu fai lingi toto. Ko e fili. He ʻoku ʻikai ke fie ʻalu ia ʻo nofo ha feituʻu kehe. ʻE nofonofo pē ia he lotu ʻo fakasiosio. Ne ʻosi maʻu ʻe ia māmani. Lotu ki he ʻOtua he teunga matamatalelei māʻoniʻoni. Pea movete ai. Ongo ki he ʻOtua, ongo hake toto ho tehina mei he kelekele. Kata Sētane. Pea pule fakaleveleva, toki lea ai e loto ngoue, ʻe ʻi ai e hako e fefine. Te ne fakafoki koe ki ho nofoʻanga, fakavolu ʻe koe hoto muivaʻe. ʻA eni ʻoku ʻamanaki ke tau fakamanatu ʻi he ʻaho 25 ʻo Tīsema. Ko e lotu. Kapau te tau talanoa ki he lotu hono ʻomai ko ē mei he kau Lāmāsā ko ena mei Lonitoni, ʻo nau sio mai ʻo peisi Tahiti. Pea naʻa nau ʻalu fakakulupu leva ke ō ʻo malangaʻi, tufaki e kosipeli. ʻO aʻu ange e kau ngāue fakamisinale ko ē ki Tonga, naʻe tokotau e kakai, ʻa e kau misinale niʻihi. ʻI he hisitōlia pe ko e hā e fuoloa hono mamaʻo ko ē mei Haʻano, kuo ʻasi e ʻanga. Ko Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki naʻe tui fakahīteni. Ka mou sio ki he fakamaama ʻa e lotu. ʻAsi hake fuʻu ika pehē Tāufaʻāhau ia ko Toʻofataha. Toʻofataha. Veloʻi ʻaki hono tao. Hala. Fekau leva ʻa Pita V pea mo Paula Tapu, mou uku ke ʻohake ʻa e tao. Pea kapau ʻoku moʻoni e lotu ko ena, te mou aʻu ange ki ʻuta. Fakakaukau ʻa Tupou ʻUluaki. ʻE hanga he ʻOtua ko eni ʻo maʻu e ongo faifekau. Fakalea he hisitōlia ko e ongo akonaki. Nau tau ki Haʻano kuo fongi mai ko e ongo tangata ni mo ho tao. Fakapapauʻi ai pē. Lau mōmeniti mo e houa ko ia, pineʻi. Tā ko e lotu. Foʻi teunga mā. Teunga matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni. Faʻo ia Tupou ʻUluaki. Uki e fonua. ʻOki vava. He kuo maama, kuo maʻu ʻe Tupou ʻUluaki e teunga. Ko Tupou ʻUluaki ē ko e tangata tau ia. Ko e tangata lingi toto. Ka ʻi he fau fale ʻa e teunga ko e hā? Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOsi fakapapauʻi pē ia. 1839, taʻu ʻi Pouono. Taʻu eni ʻe 181. Sio ki he ulo ʻa e sikaina ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fai atu e kiʻi mātuʻa, lotu fakahīteni, taʻetui lotu. ʻAve kitautolu ki Pilitānia. ʻAve atu ki Falanisē. Fiu he fakamaumau. ʻOku ou fiu he taʻotaʻofi hoku loʻimata. Pehē mai hoku hoa kiate au, ʻoku ke tangi pehē ai? Ko ʻeku tangi ʻeku sio he meʻa ʻa LA. ʻA e hanga he longaʻi fānau ʻo fakatātaaʻi e tuku fonua. Ko e fānau eni ʻe naʻe fāʻeleʻi kotoa pē ia ʻi muli. ʻEnau mahuʻingaʻia he lotu. ʻOku ou manatu ko e tuku fonua ko e fuʻu foʻi lotu. Ko e tautapa ki langi ki he ʻOtua ko e lotu. Fiu hono taʻotaʻofi hoku loʻimata. Tā ko ē naʻe kau tui hīteni. Ko e tui kia Falanisē mo Siaina mo meʻa. Ka mou sio ki he tokalalo ʻa e lotu. ʻIkai. Tupou ʻUluaki ʻikai. Faluku. Tuku ki he tama ko ē ʻi ʻolunga. Tonga. ʻAi ke tau mahuʻingaʻia he lotu. Mou ʻilo e lotu. Ko eni kuo kamata ke fakaangaʻi. Ko e ngaahi lēsoni ko ena naʻe lau atu. Ko e Saame 33 veesi 12 ʻoku kau ia he Saame ʻi he tuku fonua. Monūʻia ka ko ha fonua ʻoku nau falala kia Sihova. ʻUnuʻunu mai ʻa Maika he tau lēsoni hono ua. ʻO kole ki he ʻOtua pe ko e hā koā e meʻa te u ʻalu atu ʻaki kia koe. Te u ʻalu atu mo e fanga pulumui. Ko e tali naʻe haʻu mei loto Haʻamā, Taʻehāmai. Maika. Haʻu ʻaki pē koe kiate au e loto ʻofa. Foʻi meʻa lalahi ʻe tolu. Haʻu pē koe kiate au mo e faitotonu. Faitotonu. Tau longoaʻa he ngaahi ʻaho ni ko e faihala. Ka mou sio ki he ngaahi teunga ko ē naʻe fakapuna mei loto hēvani ki he palōfita ko eni ke tau ako ai. ʻUluaki, faitotonu. Tau longo ki ha meʻa ia ʻe Longoaʻa lahi taha ʻi māmani ko eni ka ko e meʻa ko e faihala. Ko hono ua, haʻu ʻaki pē ko e ʻofa. ʻOsi malanga Kalaisi ia heni, Mātiu vahe 5. ʻUnuʻunu mai pē ko e ʻofa. ʻI ai haʻatau fili he ngaahi ʻaho ni ka ko e meʻa ko e tāufehiʻa. Kape atu ē ki hē. Ka mou sio ki he tolu e teunga naʻe ʻomai he ʻOtua. Maika, angavaivai. Mātiu vahe 5. Tā ko e ngaahi teunga ʻoku fiemaʻu ke fai ʻaki ʻetau lotu, ʻoua ʻe ʻomai ʻo lotu ʻita. Ko au mo hoku hoa ʻoku ma tauhi kakai ʻi potu siasi. Ka ʻoku ou talaange ko hoʻo ongoʻi pē ʻoku ʻikai ke sai ho loto, sai hoʻo nofo ʻi ʻapi. Ko e lotu ia ʻoku fai ʻaki e meʻa ko e loto lelei. Loto angavaivai. Mo e loto ʻofa kae hā, kae tali hoʻo lotu ʻoku fai. Kosipeli naʻe lau atu. ʻOua ʻe fakatatau ʻetau lotu ki he hīteni mo e kau Fālesi he ō tuʻu holo he tuʻa fale. Ke sio atu e kakai ʻoku lotu. ʻUluaki Kolinitō. Lēsoni ko ena naʻe lau atu. Mou tokanga. Naʻa mou hanga fakatokangaʻi e fononga mai ko eni ʻa Kalaisi ko ʻene ʻalu ko ena ko ē ki Samēlia ʻo fetaulaki mo e fefine Samēlia ʻo fai ʻena fetapa. Pea ʻoku fai atu e fefine ia, talanoa motuʻa pē mo eni. Ka ʻikai ke ʻosi hono malangaʻi ʻona. Fai atu ʻene ʻoho muʻa atu. Talaange ko e fale lotu ko ē, ko e langa ʻemau fanga kui. Mau lotu Moʻunga Kelisini. Talaange Kalaisi, fefine, vave ni mai pē taimi ia. ʻIkai toe fai ha lotu ia ʻi fale lotu. ʻOku tau fakamoʻoni he ngaahi ʻaho ni, ʻa e tātāpuni e ngaahi fale lotu. ʻIkai toe fai ha hela ia ki fale lotu, fai ia he laumālie mo e moʻoni. ʻA eni ko ē ʻoku lea ai e Kolinitō naʻe lau atu. Mou tokangaʻi kimoutolu he ko e fale tapu ʻo e ʻOtua. Pea kapau ko ia, ko e meʻa ʻoku haʻu mei he fale tapu ʻo e ʻOtua, ko e angavaivai mo e angamalū. ʻIkai ke ha meʻa ē ko e ʻita mo e kapikapi. Toki fakalea mai leva he ʻipiseli ʻa Sēmisi, ʻe kāinga ʻo e ʻEiki. Ko e lotu eni maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻa eni ʻe te u ʻai atu. Ko Sēmisi eni. ʻAʻahi. Ki he kau fefine, tau fakalea pē taha ko e uitou. Kuo ke ʻalu toko taha ʻo ʻaʻahi. Tala mai ʻe Sēmisi ko e founga lotu eni ʻe taha. Lea kae ongo he ʻoku ʻikai kakato e fatongia. Neongo ʻoku tau fai e lotu, ko ʻetau lotu eni ʻi loto māmani. ʻOku ʻikai ko ʻetau lotu eni hēvani. 2000 tupu siʻi pē nau ʻi Pilitānia ai pea nau kau ai he kiʻi kōmiti. Ko e kiʻi kōmiti ko eni, ko ʻemau ō ʻo fai e savea. ʻA ia naʻa mau kolosi he sēnolo ʻalu ki Pālesi, fale lotu ai. Ko e kau maʻu lotu ia ʻoku lau afe ia. Pea naʻa mau toko nima ʻemau ʻalu. Ko e ō savea tokua ko e kiʻi foʻi fehuʻi maʻamaʻa pē naʻe pehē mai, ko e hā e ʻuhinga meʻa ʻoku ke ʻalu ai ki he lotu? Why you go to church? Foʻi fehuʻi maʻamaʻa. Ko e meʻa ʻoku fai naʻa ku tuʻu he matapā, toko taha pē naʻe hū mai pea u ʻange ki ai ke fai haʻanau fakamatala. ʻOsi mei Falanisē, mau kolosi mei ai ki ʻIngilani. Meʻa tatau pē, savea. Mau foki mei ai ʻo ʻalu ki Sikotilani, ʻo fai ai e savea tatau. ʻE kāinga ʻo e ʻEiki, ko e savea ʻene lotu. Ko e savea ʻene lotu. Pēseti ʻe 95 ʻo e fuʻu lau afe ko eni meimei toko 10000 hono saveaʻi. Ko e hā e ʻuhinga meʻa ʻoku ke ʻalu ai ki he lotu? Foʻi tali pēseti ʻe 95. Ko ʻeku ʻalu pē au ia ke catch up mo e ngaahi feleni mo fanongo ko e hā e meʻa ʻoku hoko. Kiʻi foʻi toko nima pē ai. Ko e ʻuhinga ʻeku ʻalu ki he lotu ke u ʻalu ʻo fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Fakalilifu. Ka mou fanongo ki he talanoa ʻa e kosipeli. Ui e tokolahi, kiʻi toko tehi pē ia ʻe fili. Fē matapā te tau ʻalu ai? Ko ʻetau talanoa eni he lotu mo māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua fakaʻofa. Tā ko e ō, sio ki he fuʻu tokolahi. Ko e ō pē ia ko e fie fanongo atu, tau tavi foki ai ke fanongo telinga ko ha meʻa ʻoku hoko. Kae liʻaki e folofola ia. Kāinga ʻo e ʻEiki, ko e kuonga fakaʻosi eni. Tau foki ki he lotu ʻo foki moʻoni. Taʻu eni ʻe 181 hono fakafoki kitautolu ki he lotu, he naʻa tau lotu tautolu ki he fuʻu anga. Fēfē ʻetau fai e lotu he ngaahi ʻaho ni? Kāinga ʻo e ʻEiki, ko e lotu ʻoku fai ʻi māmani, ʻoku ʻikai toe fai ha lotu ia ʻi hēvani. Ko ʻemau kau hiva pē ʻa mautolu te mau hiva ai. ʻA e ongo hiva ʻe ua ko eni. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku tau kiʻi voli ai hono teke ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei ki he puleʻanga ʻoku fai ki ai ʻetau ngāue. Kāinga ʻo e ʻEiki, kātaki he fakautumauku, tuku pē ia, tuku pē ʻenau lea. Kosipeli naʻe lau atu kimuʻa he vahe ko ia. ʻAlu atu ʻa Kalaisi mo ʻene kau ākonga, ʻoku siʻi fakatōma pē mai e tangataʻeiki. Tūʻulutui, fakamatala ia. ʻEiki, fakamoʻui hoku foha, fakalea he paaki motuʻa, fakamoʻui hoku foha ʻoku siʻi vale. Taimi ʻe niʻihi ʻoku siʻi tō ki he afi, taimi ʻe niʻihi ʻoku siʻi tō ki he vai. Naʻa ku ʻuluaki haʻu au kimuʻa ki hoʻo kau ākonga, ka naʻe ʻikai siʻi moʻui ia. Pea fakamoʻui ʻe Sīsū. Pea ko e fē efiafi ko ʻenau foki ko ē ki honau meʻa naʻa nau peisi ai. Fakamatala e tohi naʻe haʻu fakafufū ʻene kau ākonga. Fuʻu toko taha ua ko ē. ʻA ia ko e muimui holo pē ʻoku ʻikai ke lotu ia. ʻEke atu Sīsū, naʻe anga fēfē moʻui naʻa mau feinga ke fakamoʻui e toko taha ko ē ʻoku siʻi vale? Sio ki he tali ʻa Kalaisi. Naʻe fai haʻamou lotu mo au kai. Fakalilifu. Heletā fakatoumata. Lēsoni ko ē naʻe lau atu. Kapau te mou tui, hangē ko ha tengaʻi musita, te mou hiki e moʻunga, tupeʻi ʻo lī ki he tafaʻaki ko ē. Ki he ivi mālohi e lotu, he naʻe sivi ai māmani. ʻAna e fanga laione, ʻatā, fē pē ha ʻeu ʻi māmani. Sivi ai e lotu, ʻikai. Ko hai e lotu? Kapau te tau hanga ʻo kiʻi veteki fakaselakāsinga e foʻi meʻa ko eni. Kapau te tau pehē lotu. Kapau te tau pehē lotu, ko e ʻuhinga ko ē ʻa selakāsinga, ʻoku ou toki ʻalu au ʻo ako ʻilo ta, ko selakāsinga ia ko e fuʻu māsitā ʻaupito pē ia. Kapau te tau siofi ki he foʻi lea ko eni lotu, fai ki ai ʻetau malanga, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻi loto ai ko e tolu. Ko e kakato ia e lotu ia. Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIkai ke toe fai ha lotu ia ki ha meʻa kehe. Pea ʻoku fakafoufounga e lotu. Kāinga ʻeiki, tuʻu. Tonga, tau foki ki he lotu. Siʻi meʻa holo hotau taki. Ke fai e lotu mo e ʻaukai kuo fakaangaʻi. Meʻa ko ē ʻoku ui ko e ʻaka ki he meʻa ʻoku māsila. Naʻe fuʻu pā ʻa Paula. Pā ʻia Saula. Pea liliu hono hingoa ko Paula. Ko e hā? Ko e ʻaka ki he meʻa māsima. Kapau ko hoʻo fakaanga ko e meʻa fakapolitikale. Koeʻuhi ke lahi e kakai ke saiʻia ʻia koe, te u kiʻi meimei tui pē ki ai. Ka ko e meʻa ko ē hoʻo fai ko eni ko ē, ʻi ho loto ke tāmateʻi e lotu mo e ʻaukai, kovi ʻaupito ia. Talu pē ʻetau tupu hake ʻi Tonga. ʻAho Sāpate ko e foʻi ʻaho pē ia ʻoku tā e ngaahi lali mo tā e ngaahi fafangu. Fēfē ngaahi ʻaho ni? ʻOku ou lele atu mo hoku hoa he fakataha konifelenisi ʻo mau siasi 2017. Tuku ʻemau fakataha pea ko ʻemau fou mai he foʻi hala ko eni ko ē ʻoku ʻi ai e kiʻi fale ʻaisikilimi ʻoku hanga hake ki māketi Talamahu. Pea ma afe atu ai ko e Sāpate eni. Ma afe atu ai ʻo fakatau mai ʻema foʻi ʻaisikilimi. Pea ʻoku ou hanga hake au ki he tafaʻaki ko ē ʻe taha ko eni ki he fale ʻaisikilimi ko eni ʻoku ʻi ai e kiʻi pā ia ai. fakataukava mālohi, pea u tautau atu ai ki he kau pālangi ʻe toko tolu. Malele mai he hala ʻoku ou pehē ange ki hoku hoa, ʻoiauē, fakapō, Tonga ē. Kuo ava e fale pia ia he Sāpate. ʻA e meʻa naʻe tapuhā. Tonga, kau mā, kitautolu kotoa. Tau tau tuku kotoa pē he ngaahi funga vaka kehekehe. Ka ʻoku taha pē ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai. ʻOku ʻikai toe fai ha lotu noa ia ia. Naʻa ko e meʻa ʻoku pehē ai ʻa māmani, naʻa ʻoku tau mamaʻo. Ko e lotu, ko e kole fakamolemole ki he ʻOtua. He ʻoku ʻikai ke tau tonuhia, ʻoku tau moʻoni ʻa Paula. Mate he ʻaho ki he ʻaho. Mate he lea mo e fakakaukau. Tau halaia kotoa pē, ʻikai ha taha māʻoniʻoni. Ka ʻi heʻetau lotu fakamātoato, ʻe ʻi ai hotau nofoʻanga he ʻapi ko hēvani. Kāinga ʻo e ʻEiki, tau foki ki Pouono, ki he lotu. Ka tau moʻui, ʻikai toe fai ha meʻa ia. Tala mai ʻe Kalaisi, haʻu pē koe ʻo muimui ʻiate au, maʻamaʻa pē ʻeku haʻamonga ʻaku. Haʻu tatou ʻe ʻEiki ke mamafa. Tala mai ʻe Kalaisi ʻoku maʻamaʻa ʻene kavenga, haʻu taʻe fuʻu meʻa ke faingataʻaʻia ha taha. Lotu ki he ʻOtua ʻaki e teunga. Tā ko e lotu ʻoku ʻikai fai noaʻia. ʻOku ʻi ai e teunga ia ke fai ʻaki e lotu. Mātiu vahe 5 ʻalu ʻo lau ai. ʻA e ngaahi monūʻia mo e ngaahi teunga ʻoku fai ʻaki e lotu. Heʻetau Tamai ʻoku ʻafio ʻi he langi. Tonga, tuʻu ʻo fakamonū. Kāinga, tuʻu. Tuku ʻo fakamou. Monū ho koloa. Ko e hā? Lotu. Fai maʻu pē ʻoua naʻa vaivai. ʻĒmeni. 391 himi. Mou meʻa hake tau hiva. Ko e hā e kiʻi fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni, naʻe ʻikai maʻu ʻotua, naʻe masiva he lelei. Haleluia! Kuo monūʻia eni. Fakaʻosi. Tama Tonga, tuʻu ʻo ngāue. Ho koloa ke fakamonū. Lotu ki he ʻEiki maʻu pē ke ne poupou ki he lotu. ʻO maluʻi, ʻo maluʻi ʻa Tupou. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, toko tolu tapu homou ngaahi ʻaloʻofa, ʻe tuʻu maʻu ia mo kimautolu ni pea mau tutuku mo ia, ʻo ʻoua pē naʻa hili. kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mou kātaki ʻo kiʻi meʻa hifo pē ki lalo. Tapu mo e ʻafio ʻa e Taʻehāmai. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu pē ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo fai mei moʻunga ʻe he faifekau. Tuku ke u hūfanga atu, kae ʻoatu ha fakamālō meia Vaifefeka, kae ʻumaʻā e palesiteni ʻo e fāmili Tū. Fakamālō atu kia ʻIloa Vailala mo hoʻo tauhi fonua. ʻOku ou fie ʻoatu ha fakamālō faifekau. ʻOku ou fakamālō ki he kau faifekau, kae ʻumaʻā e kaunanga ko eni. Naʻa nau lava mai ke fakakakato e ngaahi ouau ʻo e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho. ʻI heni ʻa e faifekau mālōlō Teneti Ueti, kae ʻumaʻā e faifekau sea ʻo e Tōkaikolo mo e siʻi kau faifekau mei he ngaahi siasi kotoa pē, kae ʻumaʻā e kau pīsope, ʻoku ʻi ai mo e pīsope heni. Ko e fiefia e ʻaho ko eni ʻoku hangē ʻoku tau ʻi heni ko ha kātoanga mali. Kuo tau faʻu fāmili foʻou he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻikai ke te pōlepole ʻi ai, ka ʻoku tuku pē ia ki he ʻEiki Māfimafi. Ko ʻetau kole pē ke fakakau pē ʻa e ʻEiki heʻetau ngāue kae tuʻuloa. ʻAho ni, kuo tau fakahoko fāmili foʻou. ʻOku ʻi heni e ngaahi siasi. Neongo te u fakalea pē ʻoku ʻi heni e kau Uēsiliana, ʻoku ʻi heni e kau Māmonga, ʻoku ʻi heni e kau Siasi Tonga, kae ʻumaʻā e Penitekosi. Ko e fakaʻamu ʻe ʻi ai ha ʻaho te u fakamālō atu, ʻoku ʻi heni e Uēsiliana, pea ʻoku ʻi heni e Siasi ʻo Tonga, pea ʻoku ʻi heni e Māmonga. Hangē ko e lau ʻa e faifekau, tau lue pē. Ko e anga ʻaho fakamālōʻia ai atu, kau kātoa mai e ngaahi siasi. Fakamālō atu ki he sevāniti ʻo e tangata pea mo e ʻEiki, Faifekau Pita Likilikipua. Lava mai mei Brisbane ke fakakakato e ngāueʻanga ʻo e kātoanga ʻo loto Senē. Ko e meʻa pē ʻoku ʻi heni mo e palesiteni ʻo e fāmili Tū mei Brisbane. ʻOku ʻi heni pea mo e palesiteni mei Vikatōlia. Fakamālō atu, ka ʻoku ʻi ai pē ha kakai ʻoku nau lava mai mei he ngaahi siteiti, ʻoku ou ʻoatu ʻa e fakamālō. ʻAho ni ʻoku tau taha ʻetau fāmili, pea ʻoku muimui e Tū ia, tau fāmili pē tautolu ʻi he ʻEiki. Meʻa ʻoku mahuʻinga ai ʻetau tui faka-Kalisitiane, ʻoku tau tui ki heʻene pekia pea mo ʻene toetuʻu, pea ʻoku tau kau kātoa ʻi he fāmili ʻo e ʻEiki. Tau kole ke kau mai ʻa e ʻOtua ke tuʻuloa e ngāueʻanga ʻoku tau fakahoko he ʻaho ko eni. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi heni ʻi loto fale ni. ʻIkai te u lave atu ha hingoa naʻa tō ha taha pea hanu. Ka ʻoku tau kau kātoa pē, ʻoku ou fakamālō atu mei he palesiteni, Kae ʻumaʻā vahaʻa fefeka ʻa e houʻeiki ʻo e tulu. Talitali lelei kimoutolu, pea ʻoku ʻoatu ai pē mo e fakaafe ʻa vahaʻa fefeka pea mo e palesiteni, Pakilau Lasike, mo siʻi tuʻunga mātuʻa, mo e finemātuʻa, nau tuʻu hake ko e fataki e ngāue. Ko hotau fakatahaʻanga e ʻaho ko eni ko hotau Tonga. Tau haʻu kātoa pē ʻoku tau ongoʻi hotau Tonga. Pea mo e meʻa ʻoku tau ʻofa hotau fonua mo hotau hau. ʻOfa ke tuʻuloa ʻetau meʻa ʻoku tau fokotuʻu, hangē ko ʻeku lave ʻanenai, tau faʻu fāmili foʻou. Fakaafeʻi atu kimoutolu he houʻeiki ʻo e tulu, vahaʻa fefeka kae ʻumaʻā ʻa e palesiteni. ʻOsi eni kuo tau lava atu ki he holo ʻi Canley Vale. Mahalo ko e holo pē ko ia, kuo mou ʻosi ʻiloʻi pē naʻe ngaahi tohi ʻoku ʻoatu ko e fakaafe ko ia. Ko e holo eni faʻa fai e ngāue, faʻa fai e malanga ʻa e Sautātā ʻi Canley Vale. Mou mahalo pē ʻoku lahi taha pē kimoutolu mou ʻiloʻi. ʻO ne fakakātoa ʻoku ou fakaʻosi ʻoku ou fakamālō atu ki he lava lelei ʻa e ngāue fakalaumālie ʻa e ʻaho ko eni. Houʻeiki, kae ʻumaʻā e faifekau. Mo kimoutolu kotoa pē, hoko e meʻa ʻa e ʻaho ko eni, pea lava e meʻa ʻa e ʻaho ko eni, ʻuhi ko hoʻomou lava mai. Ko ia ʻoku ou ʻofa atu, ko e ngata e lea, ka te u toki tatau atu mei Canley Vale. Mālō ʻaupito.